Ahora vamos a dibujar una simpática oruga. Vamos a empezar por su cabeza con antenas. Azul. Verde. ¡Qué bonito! Y ahora, una sonrisa feliz. Rojo. Hagamos el cuerpo de la oruga dibujando algunos círculos. Dibuja el primer círculo. Verde. Ahora, el segundo. ¡Estupendo! Agrega el tercero. Y después, el cuarto. Y uno más, el quinto círculo. Mira cómo repta de manera tan elegante.